Adơi amai adơi ayŏng, anăk ta hrơi sa mơyang. Čơrah rah čih, tơlơi klă pơhmư̆ tơlơi amai Thiệu ơ čih. Črăn 17, glông 22 truh 27. Lơm gơñu hmâo hrŏm kơ Galilê, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Arăng amra jao ba Ană Mơnuih amăng tơngan mơnuih mơnam. Gơñu amra pơdjai Ñu. Hrơi tal klâo Ñu amra tơgŭ hơdip glaĭ. Gơñu hning mơngăt biă mă. Gơñu glaĭ pơ Kapharnaum, ƀing pô tơdia prăk dua nao bưp Pêtrô hăng laĭ: Nai ƀing gih ƀu tuh tơdia prăk dua ôh hă? Pêtrô laĭ: Tuh mơ̆n. Lơm Pêtrô laĭ glaĭ truh pơ sang, Yêsu Khua laĭ hlâo kơ ñu: Hiư̆m ih pơmĭn, Simôn, ƀing pơtao lŏn tơnah tuh tơdia kơ hlơi, ƀing ană sang pô dah ƀing ană tuai? Samơ̆ kiăng kơ ƀing ta huăi pơrơhneč pơrơbuh gơñu. Nao bĕ ia, dlăm bĕ wah mă đĭ akan blung a. Ih wah, ih wă pơpah gơ̆ amra ƀuh, mă bĕ prăk anŭn brơi kơ gơñu tuh kơ kâo hăng kơ ih. Tui anai, adơi amai adơi ayŏng, tơlơi či laĭ tui ñu anai. Ñu laĭ hrup hăng anai, ñu laĭ anai. Yêsu Khua gơñu amăng arăng amra jao ba Ñu Ană Mơnuih amăng tơngan mơnuih mơnam, gơñu amra pơdjai Ñu. Hrơi tal klâo Ñu amra tơgŭ hơdip glaĭ. Gơñu hning mơngăt biă. Tơp ta ka thâo hơi phâo ôh, ka thâo tơlơi lĕ Yêsu puăi glai anai. Yua čum djai anai, ƀing anai ta jing ta či djai rai ta huĭ. Hlơi pô ñu. Anai, lĕ čum djai tlâo hrơi mơ̆ hơdip ƀĭt dơ̆ng. Tơ anŭn ta ka thâo jing ta huĭ yơh. Ñu laĭ, ta ƀu thâo krăl ôh. Ñu puăi glai ñu, ta laĭ kơ pô tơ čan ñu, ñu djai tlâo hrơi ñu hơdip ƀĭt dơ̆ng ñu. Anŭn tơ truh anai dơ̆ng. Gơñu glaĭ pơ Kapharnaum, ƀing pô tơdia prăk dua nao bưp Pêtrô hăng laĭ: Nai ƀing gih ƀu tuh tơdia prăk ôh hă? Pêtrô laĭ: Tuh mơ̆n. Lơm Pêtrô glaĭ truh pơ sang, Yêsu hlâo kơ ñu: Hiư̆m ih pơmĭn, Simôn, ƀing pơtao lŏn tơnah tơdia hlơi? Anai či Yêsu anai, anai yơh Simôn anai, ñu pơdrŏng asah ƀơi lŏn tơnah, ñu jing dŏ hăng Ơi Adai dih, hăng Yêsu dih ñu. Yơh čăm pơdrŏng hlơi pô, pơdrŏng kơ lŏn tơnah ta. Ta jing gir đuaĭ tui ñu, ta jing mơak, jing yua ñu, tlaih mă tơlơi lơbuh tơhnač, ƀăng anŭn, jing mơak yơh, đuaĭ tui ñu. Anŭn lĕ, lĕ nao bĕ pơ ia, dlăm bĕ wah mă đĭ akan blung a. Ih wah, ih wă pơpah ñu, kơ ñu amra ƀuh prăk, mă bĕ prăk anŭn brơi kơ ñu tuh kơ kâo hăng kơ ih. Hrup ta lĕ wah akan, jing ta wah akan mơ̆ yơh. Truh kơ anŭn, ta thâo jing kơ ƀing lu, ta hyu thưr ƀôn lan ta, ta jing hĭ pơmơ̆ tơlơi ăt klă kơ ƀôn lan. Čuh jing hĭ hrup hăng prăk kăk kâo ngăn yơh, ta jing hĭ ta thâo puăi, thâo laĭ hăng ayŏng adơi ta, ƀôn lan ta, đuaĭ tui hăng ta, mơak, ta yơh, ta bơni mơ̆n, tơlơi anai, tơlơi anai kơ bơni kơ Khua Yang ta, bơni kơ anai.